Dikit-dikit namang nakakabalik ang ugma asin bagsik kan abatwa sa syudad ning Naga. Ninhuli kaya sa nagdadakol naman ang sa indang nairehistro na nagpapabuno asin nakukuan nindang mga urig sa pang-aral daw. Ninhuli taharos kaya nakakakurit naman sindang nasa 165 pidaso ning urig hanggang 170 na pidasong urig na tigbubuno sa aral daw. Ang mga urig na sa indang tigbubuno, hali pa man sa manlain-lain na banwaan digdi sa Camarines Sur. Sa mga nakaaging simana, medyo nagdakol naman po si mga buno dito sa slaughterhouse. Nag-aabot na po kita ng mga 170, 165. Ini po hali sa iba-ibang munisipyo kang Camarines Sur. Iniman ang marhay na bareta na sinabi ni Jamie Halcon Jr., Agricultural Technologies kan City Veterinary Office, kung saan iyuman ini ang sinyales na dikit-dikit nang nakakabangon ang mga local traders sa pagkalugi kan mga negosyante asin mga paratinda sa merkado publiko kan syudad ning Naga na nagsapo man ning krisis hatud man kang African swine fever. Sigun pa digdi, kung nagpapadagos ang araw kayong magayon na numero nin mga nagpapabunong urig, tibaad mo pa ang presyo nin karning urig sa merkado publiko kan syudad ning Naga. Posible siyang magbaba, kundi mga halawing pang panahon dahil nga ni tinamaan kita ng ASF. Pangadoa, nagkukulang-kulang nga ni ang mga atama na urig dahil po nag-depopulation kita. Sa ngunyan, ang presyo kang karning urig sa syudad ning Naga halos nagpapatakba sa 300 pesos kada kilo. Ninhuli sa pigpirmahan na resolusyon na nag-iimponer ng price selling kan karning urig sa 300 pesos kada kilo. Pwede pa ining bumaba, darakang paghinguhan na mapababa man ang farm gate price kang urig. Ini matapos mag-urulay sa gabos na mag-uyon man ang membros kan Naga City Price Coordinating Council sigun sa naging konsultasyon kay baan mga stockholders asin harararom na pag-adal asin analisar manunugod man sa presenteng issue sa presyo kan karning urig. Mark Mendoza para sa News Force Bicol.